es una prostituta haciéndolo a pelo, por si una enfermedad la llevara a la nada o al cielo. Las retinas rebobinan porque el presente engaña, que en mis pestañas tengo kilos de cocaína. Todos tan parecidos y a la vez tan distintos. Lo que pa' ellos es una salida, pa' mí un terrorífico laberinto. El padre que no tuve me está firmando un autógrafo, un resentimiento de quien solo de bebé te abrazó. Siempre amanezco escuchando pianos, colgado de un trance extraño que se empeñó en no verme ahorcado. El futuro no es lo que imaginaba en el pupitre, porque imaginando en el pupitre lo cambié sin saberlo. Rompo el hielo de veranos helados con mis últimos anhelos, como cuando follábamos en la calle a 3 bajo cero. Hay infinidad de rostros cruzándose en mi cabeza sin control. Me declaré enemigo del sol y con mi luna se lo montó. Hice mi última cena con 12 clones de Satanás. Al entrar al infierno una diosa atea me dijo: ¿a dónde vas? Hoy escarbo en un purgatorio sin fronteras. No verás furia ciega en el odio que de un infarto me opera. Mi infancia está enterrando al cadáver de mi perro. Fue más sincero que la sangre en tu lavabo. Cuando nada me excita dinamitas lo que quiero, pero me explotan los huevos en alcohol robado. Tan consciente de la realidad y tan metido en mi burbuja. No quiero ser el rey de la selva, déjalos que rujan. Hay dudas que se disipan con el paso de los años, pero otras agrandan hasta no saber a dónde vamos. Llegué a su casa vomitando y cuidó también de mí, que quise morir en sus brazos pa' morir feliz. Decidí ser mi peor enemigo pa' no tener otro a tal altura. Llevo tatuado desamor en las cicatrices de mi cintura. Se dice que la locura no dura eternamente. En esa claridad efímera intento exhausto que despierten. Se pasó tomando ácidos Jesús de Nazaret. Colegas también, pero no les hacen una religión, Ni a mí que con sus cruces cargué, no rece a un Dios. Ni cuando se asquizo mis agallas se esnifó. Alguien mezcló 6 sentidos en mi cerebro y sigo cuerdo. Soy sinestesia pura como Van Gogh pintando su entierro. Juego a inventarme juegos a los que no sé jugar. Decoro con paranoias frikis esta puta realidad vulgar, odiando los besos con fecha de caducidad. El desastre que dentro de un puticlub rompió a llorar. Doy saltos mortales sobre mis órganos vitales y escribo en la tumba de mi motivación: nunca olvides lo que vales. Exploto mi cabeza antes de que explote. Cuando soy nadie soy más feliz que cuando me llaman por mi mote. Estoy volando pero soy un mero pasajero. El capitán va borracho y la caída es una frustrante obviedad. Retrasas cabrona porque sabes que te espero, pero los días que no me aprovechas ya no los tendrás. Sé que no llegaré a viejo y poco me importa. La vida es relativamente corta si uno siente algo eterno. Echando de menos hasta aquello que tengo, porque sé que un día me faltará y no tendré ni sueños. Te digo yo que la hipersensibilidad me mata, antes que tomarme la barbaridad que me recetó el psiquiatra. Paso por delante de tu rincón y aún me cuesta asimilar que no vendrás a pedirme agua o a saludarme moviendo la cola. Quisiera coger un trozo de salchicha y dártelo haciéndote saltar, pero choco con la certeza de que estás ladrando más allá. Echo de menos mi compañero de insomnio, mi tocacojones favorito, mi hermano pequeño y mayor. Me viste crecer y lamiste mis lágrimas literalmente, incontables veces. Sin saberlo me salvaste de más de una. Espero haberte transmitido cuánto te quería, con la fuerza de mis últimos abrazos, con las veces que te hice feliz. Lo que más me duele de todo es que nunca nos volveremos a ver, y al pensarlo siento el mismo miedo que tú cuando llegaste a casa siendo un cachorro. Tenías más alma que muchas personas, y sé que entendías mucho, a veces quizás demasiado. No puedo dormir y el vacío que has dejado me obliga a escribir esto, aunque parezca ridículo. Lo que más me duele de todo es que nunca volveremos a jugar, sobre todo porque seguramente siempre serás mi mejor amigo.